Hi everyone, welcome to Create Eat Happy. This is OCHIKERON. Today I wanted to show you how to make corn cream korokke. I decided to go for a vegan recipe because I thought it is very easy to replace all the ingredients with the regular ingredients. So I hope you enjoyed this video and I hope you can try it out. Yes! Here are the ingredients. Mix soy milk and rice flour. Then season with salt and pepper. Heat olive oil in a pot. Add chopped onion. Cook on medium-low until tender. Now add the soy milk mixture. Cook on medium-low, stirring constantly until starting to thicken. Now add drained corn. And mix well. Spread on a tray and let cool. Cover with plastic wrap. Cool it completely in the fridge for 2 hours. Now let's make the batter coating. Divide it into 16 portions. Form it into a cylinder shape. Dip in rice flour and water mixture. Coat with rice panko breadcrumbs. Deep fry until golden brown. And now it's done. Of course, you can use non-vegan ingredients. I hope you enjoyed this tutorial. 今からね幼稚園に行かなきゃいけないというもうこのドタバタな状態での試食なのでちょっと待って今ちょっと待って食べるから早くそれではいただきます。いただきます。いただきます。おいしい。食べたい。おいしい。食べたい。ちょっとあげるね。おいしいよ。はい。どうぞ。コーンクリームコロッケです。おいしい。1歳3ヶ月の息子は中のねクリームの部分だけ食べられます。一応ねあんまり油のね量が多いといけないかなと思って揚げてある部分は外してあげました。美味しいね。
YouTuber って撮影の時ね、結構音に敏感になっちゃうんだけど、まあよく考えると大したことない。すごく美味しいです。揚げたては外がサクサクで中がトロトロでもうめちゃくちゃ美味しいです。ぜひ揚げたてにすぐ食べてみてください。ぜひ作ってみてください。べそんな顔してないでよ。